Croeso nôl i Daith Lle Chi a chroeso i'n ail noson Zoomunedol lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yn yr ardaloedd chwarelyddol a hynny drwy gyfrwng Zoom. Nos Sadwrn oedden ni yn Llanberis, ond heno canolbwynt ein cyflwyniad ni ydy Dyffryn Nantlla, ac yn ymuno â mi o brif ddinas Dyffryn Nantlla, sef Pen-y-groes, mae'r bardd a'r newyddiadurwraig Karen Owen. Croeso ato ni. Diolch yn fawr. Karen, mae'n debyg sa'n deg i ddeud fod dy, dy wreiddiau di yn o ddyfn ym, ym mhridd Dyffryn Nantlla. Yndi, ag wel my- yn mynd yn ôl ryw 250 o flynyddoedd cyn bod y chwareli mewn gwirionedd, yym a yn dŵad o un ardal yn ymyl Amlwch, dyna pryd ddoth yr yr yym y gangen gynta o weithfeydd yy Mynydd Parys yn dŵad i fyw i'r topia 'na i ochra Rhos- Rhostryfan, Rhosgadfan, a wedyn yn symud i lawr y dyffryn wedyn yym ac yn yn dechra yn y diwydiant copr yn Drws y Coed a wedyn yn dod yn fwy o ran o'r diwydiant llechi wrth i hwnnw ddatblygu a symud i lawr y dyffryn wedyn. Felly o'r topia 'na dŵad i topia Nantlla a Drws y Coed wedyn i Dal y Sarn a wedyn i Ben Groes. Fel oedd Pen Groes yn datblygu 'de ac yn dod yn ganolfan wel canolfan trin arian y diwydiant llechi oedd gin Pen Groes i fanciau a'i gymdeithas adeiladu ei hun oherwydd bod 'na gymaint o bres yn yn yym yn cael ei handlo yn cael ei yym yn cael ei gofnodi ac yn cael ei storio yy ac yn cael ei fancio yma. Wel, gawn ni gyfle i glywed mwy am hanes Karen nes ymlaen, a hanes Dyffryn Nantlle wrth gwrs, ond ga i'n gynta achub ar y cyfle i sôn ychydig yn fwy am daith Lle Chi yn gyffredinol. Bob diwrnod ar daith Lle Chi bydda i'n cerdded o un ardal chwarelyddol i'r nesa, gan bostio lluniau a sylwadau wrth i mi fynd o le i le, ac os da chi eisiau dilyn y daith a'n hynt i yn ystod y dyddiau nesa, cofiwch ddilyn y linc ar waelod y tudalen yn fama. Bob nos wedyn byddai'n cael cwmni beirdd a chantorion o'r ardaloedd hyn, sydd i gyd wedi derbyn gwahoddiad gen i i lunio cerdd neu gân newydd sydd yn sôn am y browydd chwarelyddol maen nhw wedi cael eu magu ynddyn nhw, yn sôn am ryw agwedd neu gilydd ar eu treftadaeth chwarelyddol. A nes ymlaen yn y cyflwyniad yma, mi gawn ni gyfle i weld fideo newydd o gerdd newydd hynod bwerus gin Karen Owen, a fydd hwnna yn y premiere byd-eang ar y cyflwyniad Zoomunedol yma. Mae Taith Llechi yn rhan o brosiect ehangach i ddathlu'r dreftadaeth diwydiannol a diwylliannol sydd o'n cwmpas ni yn sgil y chwareli. Mae nifer o gyrff cyhoeddus a chwmnïau lleol wedi dod ynghyd dan arweiniad Cyngor Gwynedd er mwyn cyflwyno cais at UNESCO i sicrhau statws Treftadaeth y Byd i ardaloedd chwarelyddol Gwynedd. Mae yna dros 1,000 o safleoedd treftadaeth y byd o gwmpas y byd, rhai yn adeiladau fel y Taj Mahal, rhai yn adfeilion fel yr Acropolis yn Athens, a rhai ohonyn nhw yn ardaloedd o bwys ecolegol neu harddwch naturiol fel y Great Barrier Reef. Heddiw 'ma, dwi wedi cerdded o Lanberis i Ben y Groes, gan basio chwareli Glyn Rhonwy ac M-Du wrth i mi fynd dros y mynydd a disgyn lawr wedyn i gyfeiriad Waun Fawr, yna dringo nôl i fyny dros Foel Smytho a mynd heibio chwareli Cors y Bryniau, Moel Tryfan, braich, cyn disgyn i lawr i mewn i Ddyffryn Nantlla a heibio Pen yr Orsedd, Dorothea, Gloddfa Goed, Gloddfa Glai ac yn y blaen, allan yn Nhalsarn a lawr y dyffryn i Ben y Groes. A dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau y lluniau gath i rannu trwy Twitter heddiw. Mae chwareli Dyffryn Nantlle yn un o'r prif ardaloedd sydd yn ffurfio'r cais 'ma i ychwanegu ardaloedd chwarelyddol Gwynedd at restr UNESCO, a hawdd, hawdd gweld pam heddiw. Mae yna gyfoeth o olion diwydiannol i weld ar hyd y lle. Ond, oedden nhw'n cael eu gweithio mewn ffordd hollol, neu oedd y chwareli ddylwn i ddeud, y chwareli'n cael ei gweithio mewn ffordd hollol wahanol yn Nyffryn Nantlla i'r chwareli oedd yn dibynnu ar ponciau yn Chwarel Dinorwig ac yn Penrhyn, er enghraifft. Ac i sôn mwy am hynny, ac am hanes y chwareli, y chwareli Dyffryn Nantlle yn gyffredinol, gadewch i ni groesawu rŵan yr hanesydd Doctor Dafydd Gwyn. Unwaith chi'n cyrraedd Dyffryn Nantlle, mae'n amlwg bod y chwareli wedi cael ei redag ar system hollol wahanol yma. Mae natur y graig yn golygu bod nhw'n gorfod cael eu gweithio fel tyllau agorad. Mae yna rei sydd ar waelod y dyffryn, y rei sydd ar y llethrau, ond nad oedd modd i agor chwareli Dyffryn Nantlle yn yr un ffordd â Chwarel y Penrhyn a Chwarel Dinorwig. Ond oedd y tyllau yn achosi problemau. Yna problem dŵr yn dod i mewn, a problem hefyd codi'r blociau da oedd yn mynd i'r felin, hefyd y, y gwastraff oedd yn mynd i'r doman. Felly oedd gofyn am stêm neu olwynion dŵr yn y dyffryn yn bwysig. Ac oedd hynny yn creu cymdeithas o beirianwyr a mecanyddion lleol reit dyfeisgar. A yr injan stêm cynta yn y diwydiant oedd mewn un o chwareli Dyffryn Nantlla. A gafodd ei wneud ym Mhenbedw, Birkenhead, gyn cwmni oedd yn allforio injans tebyg i blanhigfeydd Jamaica, ond gafodd ei addasu gyn peiriannydd lleol, hogyn enw John Hughes, i bwrpas chwarel. Ffactor arall oedd yn creu cymuned dyfeisgar oedd y ffaith nad oedd un lord yn dominyddu yn Nyffryn Nantlle. Um, tir feddianwyr gwahanol, felly nad oedd modd i agor un chwarel mawr, ond lot o dwllau bychan ym mhob man, oedd yn cystadlu efo'n gilydd, um, oedd yn anodd iawn cael gafael ar dir i dipio'r gwastraff, felly oedden nhw i gyd yn gweithio yn eu, yn eu pocedi eu hunan mewn gwirionedd. Hefyd, oedd y ffactor yna yn creu cymuned annibynnol iawn. Um, oedd rei o'r perchenogion yn, uh, yn sympathetig iawn i, i'r chwarelwyr a'i gofynion nhw, rei yn rhyddfrydwyr, rei yn Tories, ond nad oedd un ffordd o fyw yn dominyddu yn Nantlla. Um, mae rei pobl wedi dweud bod petrefi Dyffryn Nantlla yn, yn llefydd, llefydd wyllt, dydyn nhw. Ond elfen o wirionedd yn, yn hwnna hefyd, yn uh, sicr yn y bedwaredd ganrif o bymthag, um, pobl yn, yn sôn am ddod i Ddyffryn Nantlla, um, weld pobl yn cwffio yn y strydoedd. Um, nad oedd dylanwad y capel chwaith mor gry yn Nyffryn Nantlla. Pan ddes i yma i fyw, a da ni'n sôn am mwy nag ugain mlynedd yn ôl rwan, be oedd yn nharo fi oedd y ffordd oedd pobl Dyffryn Nantlla yn lot mwy gyfarwydd ag amaethyddiaeth na llefydd eraill yn y, yn y diwydiant. Oedd lawer o chwarelwyr yn y dyffryn yma yn byw ar fythynnod, nid mewn tai teras. A mae hynny'n ymddangos yn natur y cymdeithas dyddiau hyn. Mae, mae'r hen annibyniaeth um, wedi para yn Nyffryn Nantlla a mae'r mae hen drefn yn amlwg yn y dyffryn hefyd. Mae dyffryn mewn gwirionedd wedi mynd yn ôl i amaethyddiaeth, mae'n le bach distaw rwan, ond mae tystiolaeth o chwareli ym mhob man a'r systemau dyfeisgar oedd yn cael eu defnyddio i symud y blociau, symud y gwastraff a mynd â'r llechi ei hun ar y lein bach i Gaernarfon. Diolch yn fawr, Dafydd Gwyn. A braf iawn rwan ydy cael troi'n ôl i sgwrsio hefo Karen Owen. Fel un gafodd ei magu yn ystod y 1970au, 1980au, Karen, i ba raddau o'ch chi'n ymwybodol o, o hanes y chwarel wrth, torri fyny, wrth dyfu fyny? I ba raddau o'ch chi'n ymwybodol o, o rôl y chwareli yn, yn siapio'r gymdeithas y, y ges, ges di dy, dy fagu ynddi? Dwi'n gwybod bod o'n swnio'n amlwg, ond yr, yr, y prif beth i ni oedd y ffaith bod ni'n byw a'n papur wal ni oedd y tomenni llechi oedd o'n gwmpas ni'n bob man, y gwastraff, y sglodion, um, a, a wedyn o gynnon ni athrawon yn Ysgol Gynradd Pengroes, pobl fel Dewi Thomas, um, oedd yn awdur ei hun, oedd yn sgwennu llyfrau, oedd yn hanesydd, yn ymgyrchydd, a mi oedd o'n yn atgoffa ni hefyd o sut oedd y lle yma 'di dod i fod a pam bo' ni yma o gwbl 'de. A wedyn rhyw betha fela dwi'n cofio. Mi oedd Dewi Thomas yn gosod rhyw dasgau i ni oedd yn dweud, wel, i ddechrau fo, oedd o'n mynd â ni am dro ar hyd llwybrau y dyffryn 'ma. Doedd o'm byd iddo fo ddeud wrthon ni ar ddydd Mercher, 'da ni'n mynd am dro fory, dowch â bechdanna efo chi. A wedyn 'sa fo'n mynd â ni am dro wbath fatha deg milltir 'de. Dach ch'mod yym a wedyn oeddan ni'n mynd rownd y petha 'ma, oeddan ni'n mynd rownd tylla chwaral i fyny yn Tyn Braich yn ymyl Fron yn fan'na, mynd trw y lle tebyga i wyneb y lleuad gwn i amdano fo, sef chwaral Moel Tryfan. Ac yym Ia, ac oedd o oedd o jyst yn mynd â ni i weld y pethau 'ma de, achos er bod ni yn gwybod ac yn yn gallu darllen amdanyn nhw, mi oedd cerdded drwyddyn nhw a gweld y pethau 'ma, mi oedd hynny yn creu argraff ar rywun. A wedyn oedden ni'n gorfod sgwennu amdanyn nhw wedyn, oedden ni'n gorfod creu neu ail-greu yr hanes, pwy oedd yn gweithio yna, oedden ni'n gorfod sgwennu amdanyn nhw, oedden ni'n gorfod dychmygu pwy oedd yn byw yna a math yna o beth, a sut fath o fywyd oedd o, pa mor galad oedd o, be oedd y problemau, be oedd y pethau da. Wedyn, drwy ryw bytiau felly, dwi'n meddwl, nid, a dyna pam dwi'n ddiolchgar bod o wedi cael ei gyflwyno i ni fel rhywbeth bod pobl fel ni ers talwm, na fel 'na oeddan ni'n byw de, nid fel rhywbeth wedi lapio mewn hanes a 'na fo oedd o 'di darfod. Mae'r chwareli'n dal yma, mae'r tyllau'n dal yma, a mae rhaid i ni rwsut ddod o hyd i bwrpas newydd iddyn nhw, i ffordd um, i ryw ddatblygu newydd a gwneud y mwyaf ohonyn nhw, a'i dathlu nhw, ia, ond gan beidio romansio gormod hefyd, de. Wel ie, ac wrth, wrth dyfu fyny, mae'n debyg bod uh, rhai o'r atyniadau amgen sydd i'r uh, chwareli wedi, uh, wedi dod mwy, yn, yn fwy fwy yn rhan, rhan o dy fywyd i. Fi'n meddwl dwi am falle y raves oedd yn cael eu cynnal ers talwm yn rhai o'r safleoedd yma. Ie, yn ganol y 90au, mi oedd 'na rêfs yn cael eu cynnal a dych ch'mod o' 'na bobl yn deud o rhag eu cwilydd nhw'r pethau ifanc 'ma'n mynd i i i gambihafio i'r chwareli a rhyw betha fel hyn, fel tasa'r chwareli, dach chi'm yn twtsiad y chwareli de, o'dd y chwareli yna ac oddan nhw fel ryw grair a doeddech chi'm yn twtsiad ynnyn nhw. Yym ond mi o'dd pobl yn dod o hyd i ff- betha gwahanol i neud yr un fath a ma' 'na ddeifwyr a caiacwyr yym wedi bod yn yn Nhwll Dorothea a wel eto llawer iawn gormod o ddeifwyr 'di mynd i fewn i i drafferthion yna a ma' rywun yn meddwl erbyn heddiw 'ma mi fysa fo'n wych os fysa posib troi i rywle fel Twll Chwarel Dorothea sydd mor boblogaidd efo deifwyr a yym o ma'r gwasanaethau brys yn anfon yy pobl i hyfforddi yna weithiau. Yym dwi dwi 'di gweld yr cerbydau ag ati, a mi fysa fo'n wych o beth os o's 'na ganolfan ddeifio yym ddiogel a hyd yn oed swyddogol i gael ei chynnal yn rwla neu gael ei sefydlu yn rwla, wel pam ddim i neud o yn Twll Dorothea? Pam ddim hyfforddi pobl leol i weithio yna? Pam ddim cyflogi pobl leol? Ac os 'dan ni'n gallu gwneud hynna dwi'n meddwl bod o'n beth da. Ie, na, yn sicr. Wrth rhaid edrych i'r dyfodol, ond uh, rhan, um, rhan o'r cais UNESCO, wrth gwrs, yn, yn, yn rhan ohono fo ydy dathlu'r gorffennol. Un agwedd efallai ar y, y, waddol, y waddol um, y gymdeithas chwarelyddol ydy'r uh, niferoedd o, o gapeli gafodd eu codi yn Nyffryn Nantlla, wel, ar, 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 ar draws Cymru, wrth gwrs. Uh, ond mae hwn allan agwedd ar, ar yr hanes sydd um, dim, ddim gymaint mewn bri mewn oes sydd yn um, fwy secular fel yr oes sydd ohoni. Oes, oes na berig falle bod yr hanes yma yn cael ei anghofio? Mi oedd y capeli yn well llefydd na chartrefi y bobl oedd yn mynd iddyn nhw, a mi oedden nhw'n treulio mwy o amser, yn enwedig gyda'r nosa, yn y capeli nag oedden nhw yn eu tai eu hunan. Yym, a wedyn mi oedden nhw'n lle lle oedden nhw'n diwyllio, mi oedden nhw'n adlonni, mi oedden nhw'n treulio amser, mi oedden nhw'n cymdeithasu. A dwi'n meddwl yn lot o betha yna do's 'a'm byd, o's 'a'm o's 'a'm bai ar hynny nag o's, ma' hynna i gyd yn yn betha sy 'di rhoid i ni farddoniaeth a cherddoriaeth a dramâu, operâu yym mewn rhai llefydd a a jyst cyfla hefyd i ehangu gorwelion ynde dy- dyna sydd yn dyna sydd yn wir am y chwarelwyr. O fyw yn y cyfyngder yna, wynebu'r peryglon yna, mi oedden nhw'n dal i allu sbio allan a meddwl, Dydan ni'm isio'r genhedlaeth nesa neud hyn. Ac os allwn ni beidio, mi sefydlwn ni'r yr, mi sefydlwn ni y brifysgol 'na ym Mangor. Mi nawn ni ddarllen 'yn hunan allan o'r cyfyngder yma 'de, ac dwi'n ofnadwy o falch o o bobl hyd yn oed heddiw 'ma sydd yn gallu meddwl yn y ffordd yna a meddwl, yndw, dwi wedi nghyfyngu, ond dwi'n meddwl yn eang, achos os 'a neb yn gallu yym cyfyngu ar y meddwl, os ydy rhywun yn darllen ac yn ymchwilio ac yn dangos diddordeb yn y byd a sut mae pethau'n symud yn ei flaen. Achos eto, mi 'dan ni'n dueddol o feddwl am y capeli 'ma, a 'dan ni yn anghofio bod byw mewn rywle fatha Pen Groes yn gallu, ch'mod oedd o'n brofiad eitha yym yym o' 'na dipyn o gwffio a dipyn o yfad a dipyn o ch'mod herio ac oherwydd bod yym pawb yn gweithio mor galad mi o' 'na angan agor yr falw doedd a'r rhyddhad yna 'lly ac mi o'dd pobol yn neud o yn 'u ffyrdd gwahanol. Ma' 'na adroddiad yn yr Herald Cymraeg yn 1898 yn sôn na capel Bedyddwyr Tre Ddafydd yn Bengroes oedd yr, a dwi'n dyfynnu 'wan, y capel mwyaf pechadurus y bûm i ynddo erioed, medda gohebydd dienw, hen jibar de, dienw. Ac oedd oedd 'di dod yma i gyngerdd yn 1898, a dych ch'mod mond pedair blynedd yym naci, 6 blynedd de cyn y diwygiad oedd hyn, a dŵad yma ac oedd o'n oedd y oedd y capel yn llawn mwg tobaco, oedd o'm yn gallu gweld bron pwy oedd ar y llwyfan, a powb yn taflu fala at y sawl oedd yn perfformio ar y llwyfan de, oedd o'n deud, dach ch'mo' pa pa obaith sy'n bobl o ganu neu neud dim byd yn ganol y mwg baco 'ma? Ac ella na dyna pam ma' Cymru tu allan i'r i i Israel a yr Unol Daleithiau, yr y wlad sydd efo'r mwya o enwa' Beiblaidd yn y byd, ac dim ond yn yr ardal yma mae gynnon ni Nebo a Nazareth, mae gynnon ni Carmel, mae gynnon ni Cesarea, mae gynnon ni Saron. Yr holl enwa yma oedd nid yn unig yn enwa ac yn label ar y capel, ond hefyd oedd yn ddisgrifiad daearyddol o lle oedd y pentra. Felly mae Nebo ar fynydd, a 'swn i'n dadlau bod o yn edrach lawr ar wlad yr addewid, sef Pen y Groes. Ond fysa'r bobl yn dadlau. Ond yym ond oedden nhw'n oedden nhw'n rhan o peth oedd sefydlu'r capel, ond rhan o peth hefyd oedd profi ar ôl brad y Llyfrau Gleision yn 1847. Gwneud datganiad. Ynde, pan oedd yr adroddiad yna'n deud pa mor sâl oeddan ni fel siaradwyr Cymraeg, pa mor ddi-ddysg, ac eto pa mor anfoesol oeddan ni, yn enwedig y merchaid, bod o'n rhyw fath o ffordd o atgyfnerthu'r syniad na, da ni'n well na hynna. Da ni'n siarad Cymraeg, ond mae gynnon ni ruddin. Mi o' 'na ryw awch i godi'n hunan hefyd o y twll llythrennol oeddan ni'n gor'o' mynd iddo fo bob dydd de. Wel, fel rhan o daith lle chi, da chi wedi bod yn gyfrifol am drefnu oedfa hefo thema chwarelyddol bore ddoe yng Nghapel y Groes, ym Mhen y Groes. Mae modd, mae'n debyg, gwylio yr oedfa o hyd os da chi'n dilyn y linc fydd yn ymddangos ar waelod y tudalen mewn munud. Ond i'r sawl nad oedd yn medru ymuno ddoe, naill ai yn y cnawd neu ar y we ar y pryd, um, be, be fydd, be gawn nhw fwynhau pan, pan nawn nhw dilyn y linc? Wel, oedd yr oedfa wedi cael ei, ei rhannu'n dair rhan. Y cynta yn sôn am lechi a'r dau, a canolbwyntio ar ddau gyfeiriad penodol yn y Beibl lle mae llechi yn bwysig. Y llechi mae Moses yn ei gael ar ben mynydd Sinai efo y Deg Gorchymyn. Rhein wan oedd y ddwy lechan oedd yn cynnwys rheola bywyd. Dyma be oeddach chi'n neud. Ac wrth gwrs mae'r rei cynta yn cael eu malu'n ddarna gin Moses ei hun ar ôl iddo fo lawr o'r mynydd, a mae'n gorfod mynd i fyny nôl eto wedyn i gael dwy lechan newydd yym a rheola bywyd yn cael eu llosgi arnyn nhw. Wedyn i wrth gyferbynnu fo hynny ma'r syniad 'ma nid jyst byw yn llythrennol efo efo geiria yym ar lechan, Ond pan ma' pan ma' sôn yn ddiweddarach yn y Beibl am yr hyn sy 'di cael ei sgwennu ar lech y galon, Ella bod pobl yn gallu uniaethu mwy efo, a ia, mae yna rai pethau da ni'n gario hefo ni, a ni sy'n penderfynu be 'dyn nhw yn aml iawn. Be sydd wedi sgwennu ar lech yn calonna ni? Be 'di'r pethau 'ma, be 'di'r gwerthoedd, be 'di'r credoau 'ma da ni'n gario efo ni? Wedyn mae yna ddau, um, ddau gyfle wedyn i fyfyrio ar ddwy ardal ar wahân i Ddyffryn Nantlla, sef Dyffryn Ogwen, lle fydd y streic fawr rhwng 1900, rhwng 1900 a 1913, a lle oedd y chwarelwyr wedi cael eu cloi allan. Ac um, mae o'n ddiddorol dydy ni heddiw yma yng nghanol cloi mewn, bod ni'n sôn am bobl wedi cael eu cloi allan o'i gwaith a be oedd yn digwydd wedyn. Um, felly, a'r lle oedd gin y côr ac emynau a geiriau grymus yng nghadw yn, yn y broses ac yn yr gwffas ac yn yr ymladd yna i gadw ysbryd y chwarelwyr yn fyw. A wedyn mae drydedd ran yr oedfa yn canolbwyntio ar ddiwedd um, ddiwedd uh, nofel Y Chwalfa gin T. Rowland Hughes. Lle mae o'n disgrifio crebrwn ydi o, diwedd y cyfnod, a, ond eto mae o'n ddechrau cyfnod newydd. Reit, mae hwnna drosodd, be da ni'n neud nesa. A fel mae T. Rowland Hughes yn gallu creu pictiwr, mae o'n, mae o'n gofyn, reit, da ni di da ni'n gorfod mynd yn ôl wan. A mae pawb yn gorfod mynd yn ôl i weithio. Hyd yn oed y bobl, y cynffonwyr oedd 'di gweithio drwy'r adeg, a hefyd mae'r bobl oedd 'di bod ar streic yn gorfod mynd yn ôl. A sut mae gwneud hynna? A dwi'n meddwl bod hynny eto, pan da ni'n meddwl, ia, da ni hefyd yn ail afael mewn bywyd yn y cyfnod da ni'n byw yno fo heddiw 'ma, ar ôl y cloi mawr a'r a'r a 'dan ni'n dal yng nghanol pandemig. A sut fyddwn ni'n neud hynna? Sut fyddwn ni'n ail afael yn 'yn bywyda? Mi fydd 'na rai pobl fydd ddim wedi gneud y daith, ddim wedi gneud ti i ddiwadd y daith, a fyddan nhw ddim efo ni ddim mwy. Mi fydd raid i ni fynd y daith nesa 'ma gan feddwl uh, yn ddychmygus ac yn greadigol sut gyfnod da ni eisiau greu yn y dyfodol. A dyna pan mae'r mae'r haul yn disgleirio ar wyneb y yr chwarelwr ar ddiwedd nofel Chwalfa. Dyna di'r cwestiwn mae T. Rowland Hughes yn ei ofyn hefyd. Ydan ni'n mynd i allu gwneud hyn efo'n gilydd? Ta da ni di, da ni di gwahanu, da ni di mynd ar wahân yn ormodol. Um, felly dyna'r tair rhan, yr llechi a'r hyn da ni'n sgwennu ar lech y galon, yr hyn da ni'n bwyso arno fo, be sy'n cadw'n ffydd ni a be sy'n cadw ni fynd. A wedyn, be sy'n rhoi nerth i ni a dychymyg i ni feddwl ymlaen i'r dyfodol. Dyna oedd y pwrpas. A'r geiriau, yr emynau i gyd yn dŵad o ardaloedd gwahanol. Gwilym Âr o Ddyffryn Nantlla 'ma, um, Moelwyn Hughes o Ffestiniog, pwy am dwg i'r ddinas gadarn. Eto'r syniad yma o um, dwi'n mynd i weld rhywbeth gwell ar ôl hyn i gyd. De. Hyfryd fore y cafrodio i ffalmant aur. Mi fydd y lle gwell yma dwi'n mynd iddo fo yn, yn llai creulon ella na'r bywyd dwi wedi bod yn fyw yn y byd yma. A wedyn dau emyn mawr wedyn yn ymwneud â ymgyrchu a streiciau a, um, a wel, eto ymdrech yr gweithiwr i gael hawliau, sef o Arglwydd Dduw rhagluniaeth ac iachawdwriaeth dyn. Um, dyna da ni'n bwyso arno fo. Hwna oedd yr emyn oedd yn cael ei ganu ar ddechrau pob cyfarfod undeb. A wedyn da ni'n gorffen efo, o fryniau Caersalem ceir gweled holl daith yr anialwch i gyd. De. Mae beth sy'n blaenau ni yn well na beth sydd wedi bod, um, beth sydd tu ôl i ni. Lle. Wel, dwi'n siŵr bydd hwnna yn codi blas ar y sawl sy'n gwrando heno i fynd i ddilyn y linc i gael mwynhau yr oedfa uh, yn ei chyfanrwydd. A yn gwaith ni yn y munudau nesaf ydy uh, codi blas gobeithio uh, ar, ar i bobl fwynhau yr, uh, y gerdd uh, o waith chdi, Caron, uh, fydd yn cael ei bremier byd uh, mewn chydig o funudau. Um, gofynnwyd i chdi sgwennu cerdd uh, fysa'n tynnu ar dy um, rhyw agwedd o dy, dy gefndir di mewn ardal chwarelyddol. Felly, sut, sut es di ati? O'n i'n trio meddwl yn ymarferol a heb fod yn rhy um, rhy neis neis am y pethau sydd yn aros efo ni heddiw 'ma. Yym ac ella sydd yn dangos pa mor debyg ydi ardal ddiwydiannol fel Dyffryn Nantlla i ardaloedd diwydiannol ar hyd a lled y byd, a be mae gweithwyr, yn yn enwedig gweithwyr corfforol, yn y pris maen nhw'n dalu am y gwaith maen nhw'n wneud. A eto dwi'n meddwl am anferthedd y tyllau 'ma. Dim un o'r tyllau 'ma 'di gael eu creu efo peiriant de. Oes 'am peiriant, oes 'am JCB 'di mynd ar gyfyl, ddim un o rhein, a mae i gyd wedi greu gan ddynion yn hongian ar raffa yn dringo ar stolion reit simsan i lawr o un ponc i'r llall ac yn rhoi darn o ffrwydryn yn y graig ac yn miglo i o'na gyntad a medra nhw am eu bywyda a wedyn yn creu ffrwydriad a gobeithio yn cael darn o lechan oedden nhw'n gallu weithio a'i siapio a'i hollti a'r holl bethau 'ma 'dan ni'n cymryd yn ganiataol heddiw 'ma ac Yym ac un peth dwi... o'n i'n ymwybodol ohono fo bod 'na deidia i rai o'n ffrindia fi, a hen deidia, a'n hen daid yn hun wedi marw yn ifanc ofnadwy yn ei dri dega yym yn chwarel Pen yr Orsedd. Yym ond be oedd yn aros pan oedd chwarelwyr yn byw i fod yn hen yym oedd y llwch. Ac oedd hwnna eto jyst oedden ni'n sôn am llech y galon, ond oedd y llwch 'ma jyst yn gwaddodi nes oedd o'n eto yn cau ysgyfaint pobl a ac mi oedd 'na lawer iawn o sôn yn y nawdegau wrth gwrs yr aelod seneddol weithiodd yn ddi-flino dros yr ardal yma, dros yr ardaloedd chwareli i gyd, oedd Dafi Wigley i i wneud y ffaith bod pneumoconiosis, y cyflwr llwch yn yr ysgyfaint, yn cael ei gydnabod fel achos marwolaeth gymaint o bobl 'ma. A doedd, doedd clefyd y llwch, doedd pneumoconiosis ddim yn cael ei, ddim yn cael ei gydnabod de. Um, a wedyn mi ddoth unrhyw fath o ad-daliad neu unrhyw fath o iawndal, ddoth o'n llawer iawn rhy hwyr i ran fwya o ddynion oedd wedi hen adael y byd yma. Ond yym ond mi oedd hwnna yn bwnc mawr yn y nawdega ac yym a mi oedd o yn rhywbeth o'n i'n ymwybodol ohono fo, o'n i'n gwybod bod 'na dai ym Mhengroes 'ma lle oedd y fferyllydd yn mynd bob dydd efo silindr ocsigen ac yn danfon un bob dydd neu dwywaith yr wsos neu beth bynnag, oedd 'na drefn yym a fela oedd pobl yn byw, fela oedden nhw'n cael eu hanadl mewn ffordd mewn silindr. Yym a ma' 'na ma' hwnna'n dal, dwi'n dal i gofio hynna yym a dwi'n dal i gofio lle oedd lle oedd y tai yna yn y pentra. Yym wedyn dyna 'di sail y peth a wedyn o'n i'n o'n i'n falch o weithio efo Edwin achos mae'r ddau 'na ni... Edwin Humphreys wrth gwrs, yr y y cerddor a'r cynhyrchydd fues ti'n ti 'di wedi gweithio efo fo yn yn y gorffennol yn do? Do, do. Da ni 'di gwneud lot o yym osod geiriau i drefniannau cerddorol. Dim bob amser, mae ambell gân, ond hefyd meddwl yn greadigol am sut mae geiriau'n cael eu gosod ar gerddoriaeth a be di'r cefndir a sut mae, sut mae geiriau a cherddoriaeth yn gweithio efo'i gilydd a sut mae geiriau'n gorwedd ar, ar bethau gwahanol. Wedyn, o'n i'n gwybod ma' o Edwin a fi 'di bod chwarae'n band, yn band Nantlla, ac yym a wrth gwrs chwarae mewn band ydy peth ola fysa cyn chwarelwr yn gallu neud yym efo'r holl lwch 'ma yn 'i ysgyfaint felly. A 'dyn a eto ma' gin Edwin a fi brofiada agos iawn o yym gansar yr ysgyfaint yn y teulu. A wedyn o'n i'n gwybod bysa fo'n dallt be' o'n i'n feddwl. Ond o'n i'm yn siŵr os o'n i'n mynd i allu gweithio anadl i fewn i'r gerdd heb fynd dros ben llestri 'lly, ond yym ond o'n i isio atgoffa pobl faint o ymdrech ydy hi pan ma' pobl yn yn yym yn ca'l llwch ar yr ysgyfaint, faint o ymdrech ydy o i wneud unrhyw beth ac i ddeud unrhyw beth, a wedyn ma'r llinella' yn cael eu torri. Yr unig beth sy'n gyson ydy yr odl A ar ddiwedd y llinellau. A ma' hwnna ella, pan dwi'n gwrando nôl, yn ia, da ni'n dal ar yr un hen odl. Da ni'n dal i drio neud yr un peth, da ni'n dal i drio cadw'n fyw, da ni'n dal i drio ymdrechu. A ma' 'na ryw, oh, yn drwy'r gerdd i gyd, mae'r ma sgwydda a'r ymdrech i anadlu, a wedyn mae'r gollyngdod neu'r yn dod ac yn atgoffa ni, ia, da ni'n trio codi'n hunan o hyn. A rhyw batrwm felly ydy'r gerdd, a pan, wel, pan glwys i bod Edwin, pan roth o yr, yr anfon yr, yr um, patrwm i, i gerddoriaeth i ddechrau fo, o'n i mor falch bod o wedi defnyddio dau offeryn pres, achos o'n i'n meddwl, ia, mae hwnna yn creu rhyw gordia poenus, a mae'r holl beth, a mae'r ffordd mae o wedi defnyddio mathemateg y dyddiadau, 1820, 1860, 19, dim 9, mae wedi defnyddio'r holl um, bethau yma i greu yr, yr alawon yn ystod yr, um, y gerdd. Ac, Sut yn union mae'n troi dyddiad yn, yn, yn gord felly? Mae'n meddwl am wyth nodyn yr, um, yr octef, um, C, D, E, F, ac ymlaen, fel dim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, right. 8. Mae'n rhoi rhif iddyn nhw. A wedyn, pan mae, mae un wedyn yn D, mae 9 yn, hefyd yn D, sef 8 plus 1. A wedyn mae, mae, oh, mae, mae, mae yna cyfansoddwyr ar hyd yr oesau wedi gwneud math yna beth. Oedd, oedd Richard Strauss yn gwneud y math yna beth. A, yeah. a mae, mae Edwin jyst yn defnyddio. Mae wedi gwneud rhywbeth tebyg efo fi o blaen, efo, o pan fi oedd Gwyn Thomas farw, a nath o ddefnyddio dyddiad marw Gwyn Thomas fel sail i, i alaw i fynd efo'r cywydd yna. A mae gynno fo jyst clust a mae o'n agorad iawn eiriau a'i holl ystyron, ac yn aml iawn mae o'n darllen yng ngeiriau fi mewn ffordd hollol wahanol a dwi'n neud, ac yn deud, o ia, pethau sgyn ti fan hyn, ia. A dwi'n dwi'n mynd, o, o ia, dim dyna gen i wreiddiol, ond ia, dwi'n fodlon derbyn um, dehongliad rhywun arall. Mae'n neis cael, um, cael rhywun sydd efo'r un cefndir, ac wrth gwrs Edwin wedi cael ei eni a'i fagu yn y fron, reit, swn i'n deud, dwi wedi cael 'y ngeni yn y pentra yn y dyffryn lle do' 'na ddim chwaral, ond mae Edwin yn eu canol nhw yn y topia 'na yn fanna yeah. ac mae'n ma dallt yn iawn um, be oedden ni'n sôn amdano fo. Wel, dwi wedi cael rhyw sneak preview o'r, uh, o'r gerdd a geiriau hynod uh, bwerus uh, gyn ti, Karen, a'r trefniant, wel, y cordiau dirdynnol sydd yn rhan o'r trefniant sy'n fframio'r cyfan, felly mae'n mae bleser rwan i gyflwyno yn bremier byd i i'n cynulleidfa ni heno uh, y trac yn ei, yn ei, yn ei gyfanrwydd. Felly gobeithio y newch chi mwynhau'r profiad. Pan mae bywyd yn gaeth i lwch y lle 'ma, a gwenu yn boen Fel bargan ola. Rhwng llawr a llofft. Ein rhesi terasa. Bob stafell yn gul o gymwystera. Un da iawn iawn ydi'r peiriant yma. Am wasgu yn wynt fy holl feddylia. Yn ocsigen pur ddaw trwy y peipia. Mor handi sbiwch. Fel cyfri curiada. A'r fferyllydd ffeind yn cario'r silindra. I'r gegin yn fegin I'm bwydo bob bora Gan ddanfon fy einioes Ata i yn fama. Mae fy naddu o'r nos yn dibynnu ar hynna. Achos be gawn ni'n well na chreigio o adra, yn methu symud rhwng gwely a soffa, gan feddwl yn faith y fi a'r hogia sut buon ni gyd yn oriel ein dyddia. Rhwng martsio yn y band a llyncu yn Beibla, yn actio yn hoed ac yn deud yn hadnoda, mor ufudd o hyd, yn chwythu'n heneidia, tra'n hongian ar raff, mor uffernol o dena. Wel, dwi'n gobeithio i chi fwynhau y gerdd honno. Illa nad mwynhau ydy'r gair mwyaf priodol ar gyfer geiriau mor rymus, ond dwi'n meddwl dych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, be oedd gen i mewn golwg 'lly. A diolch i, diolch i ti Karen, a diolch i Edwin am blethiad mor ddirdynnol. Bydd cyfle i chi glywed yr holl weithiau comisiwn newydd yma, nid yn unig ar y nosweithiau Zoom unedol yma fydd yn cael eu cynnal yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau ni, ond hefyd bydd cyfle clywed y gwaith yma ar, neu mewn cyfres radio fydd ar Radio Cymru mewn rhyw fis, a hefyd mewn rhaglen arbennig ar S4C. Ond heno, A ninna'n tynnu at y terfyn yma yn Nyffryn Nantlle, ga i gloi drwy diolch o'r galon i ti, Karen Owen, am dy waith ac am gadw cwmni i mi heno 'ma, ac hefyd, wrth gwrs, ga i ddiolch i Edwin am 'i gyfraniad ynta. Diolch i chi'ch dau. Diolch hefyd i'r hanesydd Dafydd Gwyn, a diolch i'n noddwyr ni, Cyngor Gwynedd, Cronfa Dreftadaeth y Loteri, Amgueddfa Cymru, Llenyddiaeth Cymru a Pharc Cenedlaethol Eryri. Nos yfory, yn ein noson Zoom unedol, Cwm Pennant, Cwm Strallyn a Phorthmadog fydd gynnon ni dan sylw, a mi fydd y bardd Llio Maddox a'r cerddor a'r cynhyrchydd Dyl Mei yn ymuno â mi i drafod ymhlith pethau eraill i gwaith Comisiwn Nwtha ar gyfer y prosiect yma, Taith Lle Chi. Gobeithio y newch chi ymuno ni felly nos yfory neu yn ystod y nosweithiau sydd i ddod yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau ni, ond heno 'ma, ar noson Dyffryn Nantlle, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi am wylio a dymuno nos da i chi.